Meraba, dostlar! Selâm aleyküm, arqadaşlar! Kün şerifiñiz hayırlı olsun! Cumaertesini biznen qarşılağanıñızğa pek memnünmiz. Keliñiz raatlıq künlerini em faydalı, em eglenceli keçireyik. Eglenceli degende, dostlar, biz siznen çoqtan subet qurmadıq. Keliñiz öz eglenceler aqqında bizge yazıñız. Bu iş içün bizim VKontakte saifemiz er vaqıt açıq. Şimdi ise biz sizge eglenip, birinci levhamıznı baqmağa teklif etemiz. Meraba, dostlar! Meni bugün qayda olğanımnı elbette añladıñız. Men boksçularnıñ idmanına keldim. Ne içün deysizmi? Çünki mühbirlerimiz azırlağan mevzuğa qol tutmağa isteyim. Ya qızlar boksnen oğraşmaydı demege isteysizmi? Men bellesem, baş idmancımız bu fikirnen razı olmaz. Значимость спорта для детей очень важна. Что касается бокса, бокс очень развивает детей характер, целеустремление, добиваться успехов, добиваться своих целей и так далее. Что касается девочек, девочки у нас тоже ходят на тренировки, развиваются, то есть они также развивают, как и остальные ребятишки, как и мальчишки, развивают свои координации, силы, выносливость, храбрость, преодолевать какие-то страхи и так далее. Девочка в будущем не будет нуждаться в чьей-то защите, она уже сама сможет за себя постоять. Körgeniñiz kibi, boksnen em oğlan balalar, em qızlar da oğraşa eken. Amma bu pek sert sport çeşiti. Onıñ içün men mında tek yazılmaq müşgeliyetlerini yapacam. Naklon melnitsa, poyehali, raz, dva, tri, çetiri. Bilesiñmi, Cenke, eglence degende menim aqlıma deral telefon oyunları kele. Ne yazıq ki, men de öyle şimdi tüşünmege başladım. Amma şimdi bizni eglendirmege içün o qadar çoq şey bar. Çoqsu dostlarımız böyle eglencelernen güzel iş tapalar. Ses kelemi, bizge bugün kelgen musafirlerimiz aynı böyle adamlar. Qarşılaymız! Hoş keldiñiz, Osman ve Nikolay! Selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Balalar, siz bizge qaydan keldiñiz? Qaysı mektepte oquysıñız? Ya uçuсь в Холмовской образовательной şkole, получаю ну, боевое искусство в Бахчисарае, в бойцовском клубе, клубе Steel Power под названием Pride. Я из Калистова, я учусь в Калистовской школе, занимаюсь боксом в Бахчисарае. Biz bilemiz, siz sportnen oğraşasız. Bu nasıl sport çeşiti? Мы занимаемся боксом, и я лично занимаюсь уже как два года. Я занимаюсь боксом уже три года. Yeñişleriñiz barmı? Nasıl yarışlarda iştirak ettiñiz? Я поучаствовал в четырех соревнованиях, и у меня два вторых места, два третьих и одно первое. Я участвовал в бахчисарайских соревнованиях семь раз. У меня шесть побед и одно поражение. Sportçılarğa çoq idman etmege kerek. Künüñiz aqqında aytıp beriñiz. E, bizge kün tertibiñni añlatıñız. Erte turasıñız ya da aksine erte yuqlamağa yatasıñız? Nu, ya vstayu, ya delаю zarядку и чистю зубы. Потом иду на тренировку, прихожу и ложусь спать. В основном это все. Утром у меня зарядка. После школы вечером у меня шесть дней в неделю тренировки. Ya sportçılarğa aşlarına diqqatlı olmağa kerekmi? Barmı ayrı bir diyeta? Диеты мы в основном не соблюдаем, но мы не кушаем сильно жирные блюда, и их много кушать нельзя. Еще мы не кушаем такую химию, как чипсы, сухарики, не пьем, не пьем кока-колу, мы берем здоровый образ жизни. У меня нет диеты, я сладкоежка. Siz ciddiy sportnen oğraşasıñız, amma bir külünçli vaqialar olamı? На тренировках смешные моменты, конечно, были, но на соревнованиях их быть и не должно, потому что на соревнованиях вы должны быть серьезны и подготовлены к победе. На соревнованиях у меня был смешной момент. Мне попался соперник, который вел себя как бык и очень смешно выглядел эмоционально. Balalar, siziñ hobbiñiz barmı? Да, хобби есть. Я часто хожу э, ловить рыбу. Э, да, я занимаюсь еще танцами и туризмом. Bizge bir qaç areketleriñizni kösterersiñizmi? Да, конечно. Сейчас мы вам покажем защитные контратакующие действия. Я бью прямой левой. Э, я могу нанести удар по корпусу или по голове. Э, потом я бью очень быстро прямой левой. Я бью прямой правый. И также быстро. Сейчас мы покажем еще нырок. Защитное действие нырок. Он бьет левый боковой, я делаю нырок и могу нанести удар по корпусу. Еще существуют такие приемы, как встречный удар. Это когда кто-то бьет правый или левый, а он сразу же контратакует. Вот, сейчас мы покажем на левой руке. И также на правой. И таких ударов в боксе очень много. Но пока на этом все. Sporttan ğayrı daa nenen oğraşmağa ister ediñiz? Помимо бокса я занимаюсь английским. Помимо бокса я занимаюсь тоже английским и танцами. Professional sportçınen olmağa tüşünesizmi? Во-первых, да, я очень сильно хочу, потому что это а, мой любимый вид спорта. А во-вторых, потому что этот вид спорта очень хорошо оплачивается по всему миру. Oğlanlar, ya siz nasıl tüşünesiñ, ğalebe qazanmaq içün ne yapmaq kerek? Ну, я считаю, чтобы добиться успеха, нужно всегда быть серьезным, никогда не сдаваться и делать все задания на 100% своей силы. Никогда не сдаваться, стараться, всегда быть в себе уверенным. Siznen tanışmağa pek memnün oldıq. Yanımızğa kelgeniñiz içün çoq sağ oluñız, işlerinde muvafaqiyetler tileymiz. Spasibo. Sağlıqnen qalıñız. Aliye, biz yuqarıda eglenceler ve çoqusı balalar telefonlarnen egleneler dep ayttıq. E, bu meseleni endi ğayet qorqunçlı dep aytalar, çünki balalar bütün boş vaqıtlarını tek telefonlarnen keçireler. Amma bazı alimler telefon oyunlarını faydalı dep aytalar. Bu bir-eki adamdır, çünki şimdi böyle oyunlarnıñ zararlığı körüne. Bizim rubrikalarımız ise er vaqıt faydalı. Seyir etemiz! Selâm aleyküm, dostlar! Çebereçikler rubrikasında sizni selâmlayım. Bugün kene de öz ellerimiznen güzel şeyçik yasamağa ögrenecemiz. Bugünki rubrikamıznı Bonapart ustahanesi ve Znanium ilmiy-eglence merkezinde çıqaramız. Şu sebepten olarğa çoq sağ oluñız deymiz. Er vaqıt olğanı kibi, bugün de bizge ustamız Viktoriya yardım etecek. Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Nasıl tehnikanı biz ögrenecemiz? Сегодня сделаем 3D открытку. Из плотной бумаги вырезаем основу будущей открытки и сгибаем ее пополам. Для создания 3D-эффекта вырезаем полоски бумаги и сгибаем их три раза на одинаковом расстоянии. Для того, чтобы получились ровные сгибы, проводим линии, не пишущей ручкой. Полученные прямоугольники вклеиваем в открытку. Вырезаем декор и приклеиваем его на наши ступеньки. Такая необычная открытка станет приятным сюрпризом для ваших близких. А главное, она выполнена с душой. Neticede mına böyle güzellik peyda ola. Rubrikamızdan ayrılmañız, ögümizde eñ meraqlısı. Körüşkence! Ceike, men bir közetüvnen paylaşmağa isteyim. Meraqlı, ne aqqında aytmağa isteysiñ? Bizde endi em küz, em qış tatilleri keçti, e? E, şimdi ise episi baar tatillerini bekley. Fikirimni aqlımızda tutayıq da, levhamızdan soñ devam eterim. Privet, druzya! Nu çto, soskучились po veselой fizike? S vami snova Научно-развлекательный музей Знаниум. Итак, сегодня мы с вами познакомимся с экспонатом, который называется волновой маятник. Давайте для начала посмотрим, как же он работает. Запускаем наш маятник. И вот мы с вами можем наблюдать бегущую волну. Наша бегущая волна переходит в хаотичное движение, а из хаотичного движения она перейдет в стоячую волну. От чего же зависит движение нашего маятника? А движение нашего маятника зависит от длины подвеса вот этих шнурков. Чем длиннее шнурок, тем дольше интервал движения у нашего маятника. Соответственно, чем короче, тем маятник быстрее качается туда-сюда. Вот и здесь длина шнурков построена таким образом, чтобы наш маятник показывал нам вот такую вот красивую бегущую стоячую волну. Вот мы с вами и стали на один шаг ближе к получению докторской по физике. Шучу, конечно. А мне с вами пора прощаться. Не переключайтесь, впереди еще много интересного. Пока-пока! Aliye, biz yuqarıda eki tatil keçip ketkenini ayttıq. Men bu keçken tatillerde bazı balalarnıñ artından nezaret ettim. Olar çoqusı tatillerde tek telefonnen eglendiler. Yani iç de top, ayaq maşna ve diger şeylernen oynamadılarmı? Yoq, özlerini başqa iç bir şeynen oynamağa bilmegen kibi tuttılar. Men bilesem, bu sözler bizim seyircilerimizge ait degil. Seyir etemiz! Bağçamızğa tsirk kele, temaşalar başlana. Balalar, ana, baba, aşıqnı siz, dostlar, tsirkke çağırıñız tez-tez. Men ve sen ve o, er kes. Aferin bizim seyircilerge, olar yayınımıznı da baqalar, ana tilimizde de güzel şiirlerni yazıp bizge yollaylar. Aslında, sen aytqan malümatnen men de razım, Aliye. Ebet, onıñ içün, dostlar, keliñiz telefonlarımıznı biraz raat taşlayıq ve özlerimizge güzel eglenceler uydurayıq. Uydurğan eglencelerni ise bizge yollañız. Bütün istek ve fikirleriñizni bizim VKontakte saifemizde bekleymiz. Şimdi ise Luğatçıq rubrikamıznı baqamız. Balaçıqlar, meraba! Luğatçığımıznı sağındıñızmı? Men sizlerni pek sağındım ve yañı bilgilernen paylaşmağa aşıqam. Azırsıñızmı? Bugünki programmamızda böyle sözler yañğıradı. Subet etmek, besedovat. İdman, trenirovka. Qolçaqlar, perçatki. Mesele, problema. Qorqunçlı, pugayuşiy. Zarar, vred. Közetüv, nablüdeniye. Ayaqmaşna, velosiped. Nezaret etmek, nablüdat. Mına böyle sözlernen bugün luğatlarımıznı toldırdıq. Endi ise sağlıqlaşmağa vaqıt keldi. Luğatçıq rubrikamızdan ayrılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Aliye, men seyircilerimizge yañı eglence uydurdım. Öyle olsa, sabırsızlıqnen bekleymiz, tez-tez biznen paylaş. Keliñiz luğatçıqtaki sözlernen bulmaça, yani krossvord tizeyik. Pek yahşı fikir, biz de onı tizmemiz mümkün. Ebet, dostlar, biz Aliyenen krossvord tizmege ketemiz. Siznen ise sağlıqlaşamız. Körüşkence!